Yawng hpe Merry Christmas ngu na shakram ai. Christmas a ngwipyaw simsa ai chyeju, kabu gara ai chyeju, kabu hpa kamung kaja mungga hpe madat na ni yawng a ntsa tutnawng e hkam la lu mu ga, tutnawng e anga nga u ga. Dahpawt mungga hpe anhte hkam la na matu mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na, Mahte 1 daw kaji 23, shi gaw yu u, dai hkawn sek gaw na um na sin rai wa na rai nna, shadang sha shangai na ra ai, shi a amying Emanuela, shamying ya na maru ai nga ai, de a ga lachyum, Karai Kasang nanhte hte rau rai nga ai, nga ai re ai. Mungga ga baw, anhte hte rau tutnawng e nga nga ai Karai Kasang ngu ai re. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Dai ni mungkan shinggyim masha ni a myit masin kata gaw tara ngu ai nga ai. Tara ngu ai hpe gaw tam nna hka ja jang mai lu ai baw re. Tara hta sakse nga ai. Tara hpe chye na matu aten jaw na, shakut jaja na, tam la lu yang, anhte kadai kaw mung mai lu ai baw re. Rai timung, Karai Kasang gaw alak mi n hkan tam ra. Myit nem ai hte myit gyip ai ni a kata kaw shanu nna, myit nem ai hte myit gyip ai ni a wenyi hpe shalan na matu, ndai dinghta mungkan ga de yu sai, Emanuela re lam, dai ni a kata kaw shanu na lam hpe, myihtoi Esaia laika daw kaba 57 kaji 15 hta tsun da ai hpe mu mada lu ai. Dai Madu gaw lai wa sai shaning 2000 ning jan hta, Yuda mung na Betlehem mare e shangai chyinghkai wa sai, Emanuela Madu rai nga ai re. De a lachyum gaw anhte hte rau tutnawng e rau nga nga na ngu ai re. Dai Madu nan Mahte 28 kaji 20 hta mung, mungkan ga htum hkrang nanhte hte rau dinggrin ngai anga nga na, nga na, mungga pahkam hpe Madu Yesu Hkristu gaw jaw da ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai Madu, Emanuela Madu jaw da mungga pahkam hpe masha shagu mai lu ai. Lu mayu ai ni yawng hkra mung hkam la na, hkam sha na ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ai. Dai majaw, dai mungga pahkam hpe lu la da sai ni anau ni mung, asak hkrung lam hta sadi sahka hte asak hkrung na mung, grai ahkyak ai. Dai Madu Emanuela Madu gaw anau ni a makau kaw nga ai, anau ni hte mung tutnawng e rau nga mayu ai Madu re ngu hpe ma dum ga. Dai majaw, dai Madu n sharawng awng ai asak hkrung lam hta n hkawm n sa na, dai Madu hpe yawn shangun ai ni anhte n tai na ahkyak dik re ngu hpe dum ga. Dai Madu gaw gade n na yang, kamsham ai anau ni hpe wa woi la na, n kamsham ai ni hpe tara jeyang na matu bai du sa wa na Madu re. Dai majaw, gara hku asak hkrung na, gade n na yang, December 25, Christmas poi hte anhte shang wa sa na re. Dai majaw, anhte sadi sahka hte sung sung li li, anhte myit yu nna asak hkrung lam hpe hkyen lajang ga. Gara hku hkyen lajang na, dai Madu hpe anhte a myit masin salum kata kaw shara jaw ga. Dai Madu Yesu Hkristu gaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni yawng a myit masin salum chyinghka kaw tsap na, chyinghka lam shawng kaw tsap na akawk nga ai. Dai Madu a akawk ai nsen hpe na na hpaw ya ai ni a, kadai ni a kata kaw rai timung, myit masin salum kata kaw shang na shanu na, dai wa hte rau lu rau sha na, dai wa mung, dai Madu hte rau lu rau sha na lam, Shingran laika daw kaba 3 kaji 20 hta san sha tsun da ai hpe mu mada lu ai. Langai mi anhte sadi ra na gaw, dai Madu a nsen hpe na nna, du ja baw ja na chyinghka n kam hpaw ai ni a kata gaw, Madu Karai Kasang gaw, dai ni a myit masin chyinghka hpe adup je nna n shang wa ai, ngu ai hpe dum ga, dai hpe anhte sadi ga, dum ga. Dai Madu hpe gaw, myit masin kraw lawang kata hta gaw shaga bang ai, rai tim, shani shagu na asak hkrung lam hta gaw, Madu myit ra ai hku n tam ai, Madu myit ra ai hku n hkawm n sa, tinang a myit masin, tinang a myit ra ai hpe sha madung tawn nna asak hkrung ai ni mung nga ai. Dai majaw, anhte myit masin salum gaw dai Madu hpe shara jaw ga. Chyum laika hta Luka laika daw kaba 7 kaji 36 kaw na 50 a lapran ni lawm ai, Simun ngu ai Hparishe wa gaw Yesu hpe shi nta kaw shat sha na matu shaga ai. Dai Madu du ai shaloi, Madu hpe shi lagaw shin na matu hka ma n tawn ya, Madu a lagaw hpe ma n katsut ya. Rai timung, yubak kap ai num langai mi gaw, dai Madu a lagaw nhpang hte sa na, shi a myi prwi hte lagaw hpe kashin ya ai, shi a kara hte katsut ya ai, manu mana manu dan ai nadu sau hte ma chya ya ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai gaw hpa baw hpe mu mada lu a ta? Simun gaw Yesu hpe gaw nta kata hte shaga bang ai, rai tim, shi a myit masin kraw lawang kata hta dai Madu hpe shara n jaw ai. Gawng run mat ai myit masin, myit malai lu ai myit masin hte n re sha, dai Madu hpe shara n jaw ai. Rai timung, shut hpyit ai num gaw, kaja wa na Madu hpe myit gyip ai, myit nem ai myit masin hte Madu a lagaw nhpang hte sit shang nna, dai Madu hpe shara jaw nna, shagrit shanem let, dai Madu a lagaw nhpang hte sit shang ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta myit yu na, asak hkrung lam hpe hkyen lajang na, re ai hpe re ai, n re ai hpe n re ai hku, anhte dai hku na, anhte myit masin hta anhte bang da let, n re ai hpe n re ai hku na anhte ningdang kau na, kabai kau na, re ai hpe anhte re ai hku asak hkrung lam hta, re ai hku anhte hkam la let asak hkrung ga. Anhte asak hkrung lam hta hkru hkru kat kat sha lu ai hpe chyeju shakawn ga, hkam kaja ai majaw chyeju shakawn let, n lu lu n lu sha ni hpe mung anhte myit dum let, ndai Christmas hta dai zawn re ni hpe mung anhte gam jaw na, karum ningtum na, dai zawn re ni hpe mung anhte kabu gara shiga mungga hkaw tsun let, Emanuela, Karai Kasang anhte hte rau tut nawng e nga nga ai ngu ai ndai hpe kumla hpe anhte shapraw ga, dai Emanuela Karai Kasang a hpung shingkang hpe shapraw shadan da na, ndai Christmas e, Christmas shata de shang wa ga, Christmas poi de shang wa ga, ngu na mungga hte ndai ram mi n-gun jaw ai. Yawng hpe Karai Kasang a chyeju gaw tut nawng e anga nga u ga, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga. Mungkan ga hpe Madu n saw yang, yubak na law la n nga. Myit mada lam n nga masai hte, hkye Madu shi du sai.